إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين قال الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار kaum muslimin jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita semuanya. Karena begitu banyak Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita keniamatan Sehingga wajib bagi kita untuk mensyukuri nikmat tersebut. Salah satu di antara bentuk kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala adalah dengan meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kepada keluarganya, kepada istrinya, dan juga para sahabat dan juga orang-orang yang setia di atas sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia tidak lain dan tidak ada bukan adalah agar semua makhluk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah merupakan salah satu hikmah yang terbesar. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan jin dan manusia adalah untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan tidak dan tidak menyekutukannya. Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ insa إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Maka beruntunglah Barang siapa yang di dunia ini dia mewujudkan hikmah tersebut dia mewujudkan dia beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyekutukannya maka dia akan diberikan gambar gembira akan surga yang begitu banyak kenikatannya Allah Subhanahu wa taala berfirman wa bashiril آمَنُوا amanu wa amilus solihati annalahum jannat tajri min tahtihal anhar maka berilah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan yang beramal saleh maka baginya surga mengalir di bawahnya sungai-sungai akan tetapi sebaliknya barang siapa orang yang membangkang orang yang tidak mewujudkan hikmah di balik ciptaan Allah Subhanahu wa taala maka dia akan mendapatkan adabnya sangat pedih. Dia akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke neraka jahannam. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Walil ladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal Dan bagi orang-orang yang mengingkari Rabbnya, maka baginya adab jahannam, neraka jahannam, wa bi'sal Dan neraka jahannam adalah sejelek-jelek tempat kembali. Kau muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahwasanya dunia ini adalah darul jadarul bala. Tempat di mana banyak ujiannya. Begitu juga tempat untuk beramal. Tempat untuk beramal soleh tempat untuk menanam kebaikan dan akhirat adalah darul jaza tempat balasan apa yang kita tanam di dunia oleh karena itu beruntunglah bagi orang-orang yang menempatkan dirinya di dunia dia memahami kehidupan dunia bahwasanya dunia ini adalah tempat untuk beribadah tempat untuk bercocok tanam tempat untuk beramal saleh Sehingga dia bisa mewujudkan. Sehingga dia bisa menempatkan dirinya di dunia ini. Untuk banyak beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bukan dijadikan tempat abadi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telah menggambarkan kepada kita tentang dunia. Maka beliau mengatakan. Kun fid dunya ka anna ka gharibun aw abirus sabil. Jadilah kalian itu di dunia ini. Ka anna gharibun seperti orang-orang seperti orang yang asing. Awabirus sabil atau hanya sekedar menyeberangi jalan. Tidak lama. Begitu juga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberikan gambaran kehidupan kita di dunia ini. Maka jadikanlah kehidupan dunia ini seperti seorang musafir yang hanya berteduh di bawah pohon. Dia berteduh sebentar, lalu dia akan meninggalkan tempat tersebut. Olehkan kaum muslimin jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita di dunia ini mampu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mampu untuk mewujudkan hikmah penciptaan Allah Subhanahu wa taala manusia tersebut. Maka Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wataala atas taufik yang telah diberikan kepadanya, sehingga, sehingga dia mampu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wataala. Dia mampu untuk beramal saleh, maka baginya akan mendapatkan kenikmatan surga yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita kenikmatan-kenikmatan surga di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, ممريكا جمبارن برميسران كلماتا كلماتا سرقا مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم permisalan surga. Fiha anharun min ma'in ghairi asin. Maka di dalamnya terdapat sungai-sungai yang tidak akan berubah warnanya dan tidak akan berubah rasanya. Wanharum min labanil lam yataghayyar Dan juga di dalamnya terdapat sungai susu yang tidak akan berubah warna dan rasanya wanharum min khamril ladhati lisharibin dan juga di dalamnya ada sungai yang terbuat yang, ter, yang terbuat dari khamar yang akan merasa lezat bagi orang yang meminumnya wanharum min asali musaffa dan juga di dalamnya terdapat sungai yang terbuat dari madu yang sangat bersih dan baginya adalah beberapa buah-buahan dan ampunan dari rob mereka kaum muslimin jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita mendengar begitu banyak kenikmatan-kenikmatan surga lantas untuk siapakah kenikmatan surga yang telah Allah gambarkan kepada kita semuanya dalam firman-Nya, dalam Al-Qur'annya? Apakah untuk golongan ataukah untuk kelompok? Tidak. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita bahwasanya kenikmatan-kenikmatan surga di situ akan diberikan oleh orang-orang yang telah Allah jelaskan di dalam Al-Qur'annya. Allah mengatakan, wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardhi uiddat lil muttaqin. الذين ينفكون في السراء والضراء والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين الذين اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله walam yusiru ala ma faalu wahum yaalamun. Tiga ayat tadi menjelaskan kepada kita bahwasanya surga yang penuh dengan kenikmatan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyediakan bagi orang-orang yang memiliki sifat-sifat yang telah Allah berikan di dalamnya. Yang pertama adalah sifat penduduk surga yang telah Allah jelaskan dalam Al-Quran adalah iddat lil muttaqin. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan surga ini untuk orang-orang yang bertakwa, yaitu mereka orang-orang yang menjaga dirinya dari adab Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan ketatan ketaatan, dengan menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala sebagai bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengharap pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larang-larangan Allah Subhanahu wa taala sebagai bentuk ketaatan kepadanya dan takut akan adab Allah Subhanahu wa taala pengertian takwa telah disebutkan oleh para ulama antakmala bi taatillah ala nurim minallah tarju thawaballah wa antatruka ma'siyatallah ala nuri minallah makhafata adzabillah takwa adalah engkau menjalankan ketatan-ketatan kepada Allah Subhanahu wa taala ala nuri minallah di atas cahaya Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalankan ketawan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala tidak lain dan tidak bukan adalah mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala begitu juga engkau meninggalkan kemaksiat kemaksiatan ala nuri minallah dia atas cahaya Allah Subhanahu wa taala di atas ilmu bahwasanya itu adalah kemaksiatan yang wajib untuk ditinggalkan oleh setiap muslim makhafat adzabillah takut akan adab Allah Subhanahu wa taala bahwasanya ketika kita menjalankan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala Ketika kita menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, ketika kita menjauhi larang-larangan Allah Subhanahu wa taala di atas ilmu dan dibarengi dengan mutabaah dengan mengikuti contoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, di antara sifat-sifat penduduk surga yang Allah jelaskan dalam ayat yang telah kita baca tadi, adalah alladzina alladzina yunfikuna fis dan mereka adalah orang-orang yang meninfakan harta mereka baik dalam keadaan lapang ataupun dalam keadaan susah mereka konsisten dengan amalan yang mereka kerjakan di dalam mengeluarkan harta mereka baik itu infak yang wajib ataupun infak yang mustahab ataupun yang sunnah Kefakiran tidak menghalangi mereka untuk berinfak. Kemiskinan tidak menghalangi mereka untuk menginfakkan sebagian harta yang mereka miliki dan tidak menjadikan dia adalah kikir. Begitu juga di saat dia kaya, dilapangkan hartanya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak menjadikan tamak, tidak menjadikan rakus terhadap harta tersebut karena Hakekatnya harta yang dia miliki yang sesungguhnya adalah apa yang telah diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, darah sifat penduduk surga yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan dalam firman-Nya adalah al-kadhibinal al ghaidha. Mereka adalah orang-orang yang menahan amarah. Mereka adalah orang-orang yang bisa menahan emosinya di saat dia marah. Di saat dia emosi, di saat temannya, saudaranya, tetangganya membuat dirinya marah, dia menahan dirinya, dia tidak memeluapkan emosinya kemarahannya, tetapi dia tahan. Maka inilah yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orang-orang yang bisa menahan amarahnya adalah mereka orang yang kuat yang sesungguhnya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Laisa asyadidu bisur'ah, ah, fa inna masyadidul ladzi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab." Bukanlah orang yang kuat itu adalah mereka orang-orang pegulat. Tetapi orang yang kuat adalah mereka orang-orang yang mampu menahan dirinya di saat dia marah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lainnya telah memberikan solusi kepada kita bahwasanya ketika kita marah Nabi kita Muhammad mengatakan ida ghadiba ahadukum wa huwa fal apabila salah satu di antara kalian itu marah dan dia dalam kondisi berdiri maka hendaklah duduk apabila ketika duduk marahnya hilang maka itulah yang diharapkan fa illa, dan apabila masih tetap marah falyattaji maka ndaklah dia berbaring maka kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala itulah mereka sifat penduduk surga adalah mereka orang-orang yang menahan emosinya menahan amarahnya kemudian yang berikutnya sifat penduduk surga yang Allah jelaskan kepada yang Allah yang Allah jelaskan kepada kita semuanya adalah al-afina an-nas mereka adalah orang-orang Yang memaafkan manusia, inilah sifat kunduk surga. Bahwasanya, ketika seseorang didolimi oleh orang lain, ketika kita didolimi oleh tetangga kita, ketika kita didolimi oleh teman kita, dan ketika didolimi oleh orang yang lain, maka hendaknya kita tidak boleh membalas kedoliman yang mereka lakukan kepada kita. Maka hendaknya kita memaafkan kesalahan-kesalahan teman kita, kesalahan saudara kita. Kan Al-Quran telah mewariskan kepada kita bahwasanya ketika apabila ada seorang yang berbuat pada dirinya, maka hendaklah dia memaafkan kesalahan teman tersebut. Allah Subhanahu telah telah berfirman, La in basatta ilayya yadaka litaktulani. Ma'a nabi yadiya ilaika li'aktulak. Apabila engkau mengarahkan tanganmu kepadaku untuk membunuhku. Ma'a yadiya ilaika. Maka sungguh aku tidak pernah akan untuk mengarahkan tanganku kepadamu. Artinya aku tidak akan pernah membalas apa yang kamu lakukan pada diriku. Kau muslimin jamin rahmatullah Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana Allah mengatakan wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Maka memaafkan manusia adalah termasuk salah satu di antara sifat akhlak yang terbaik yang mana itu merupakan salah satu di antara tanda-tanda kesempurnaan keimanan seorang. Nabi kita Muhammad mengatakan akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan dan seorang mukmin yang paling sempurna imannya adalah mereka orang yang berakhlak baik aku lu lihada innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'um bi ihsanin ila yaumidin. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat penduduk surga yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan kepada kita semuanya adalah alladzina idza fa'alu fahishatan. itu orang-orang yang apabila mereka melakukan perbuatan keji, a'odolamu anfusahum atau mereka mendolimi dirinya sendiri wastaghfaru lidunubihim lalu mereka segera bertaubat meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala wa ma yakfirudz dunuba ila dan tidak ada yang bisa mengampuni dosa kecuali Allah Subhanahu wa taala wa lam yusiru ala ma faalu dan mereka tidak terus menerus dalam perbuatan dosa wahum wa lam yusiru ala ma faalu wahum ya'lamun dan mereka mengetahuinya. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala di saat kita melakukan perbuatan kezaliman, di saat ketika kita melakukan perbuatan dosa, baik itu dosa karena kelalaian kita atau karena hawa nafsunya, maka bersegelah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak terus-menerus, tidak terus-menerus dalam perbuatan dosa. Karena siapa? Manusia yang tidak pernah melakukan perbuatan dosa. Kita semuanya telah melaku, kita pernah melakukan perbuatan dosa dan kita semuanya tidak terlepas dari perbuatan dosa. Tapi Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita, apabila seorang hamba dia mendolimi dirinya sendiri atau dia melakukan ketika dia melakukan perbuatan keji, melakukan perbuatan mungkar, melakukan perbuatan kemaksiatan kemahsyat, kepada Allah Subhanahu wa taala, atau dia mendolimi dirinya sendiri maka wasdaqfaru nubihim maka mereka segera untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala lalu dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berusaha untuk tidak melakukan tidak mengulangi perbuatan kedoliman tersebut Walam yusiru ala ma fa'alu. Dan mereka tidak terus menerus di dalam perbuatan kemasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kita semuanya adalah orang-orang yang mungkin banyak melakukan perbuatan dosa. Tapi ketika kita melakukan perbuatan dosa maka bersegelah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala selalu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala karena Nabi kita Muhammad mengatakan kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at setiap bani adam pasti melakukan kesalahan tetapi ketika kita melakukan kesalahan maka bukan berarti bukan berarti orang yang baik adalah bukan berarti orang yang tidak melakukan kesalahan tidak tetapi wa khairul khattain tawabun tapi orang yang baik adalah mereka orang ketika melakukan perbuatan dosa ketika dia melakukan kedzaliman maka dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin jamaah salat Jumat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dan semoga kita termasuk orang-orang yang menjauhi perbuatan-perbuatan dosa. Kita mudah-mudah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang penduduk surga yang memiliki sifat-sifat yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين واكيم الصلاه.